Palang hijau. Saking kerasnya angin di atas. Hancur. Hancur lebur. Hancur lebur kota Paris. Biar hancur asa laris. Nah, berdarah lagi ya. Kalau berdarah lagi. Ya, ada. Patah. Ya. Kini bulan. Bagaya lah setia. Aman gaya manjingik tu ya. Nampak gigi jo salah jo. Hah? Nampak gigi lah. Kayak mana? Wah. Bacaro eh. Ah, terus. Terus, terus, terus. Nak angin nak tu lah, punah dah sudah. Mana Muik? Nah, tu. Yo. Terus dia Muik. Manga ko? Kali limo yo, manga yo lah. Empat kali limo yo ko. Tiga kali satu. Kageh, guys. Kageh. Kali limo urang tu. 99 tikam tuo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para pencinta layang-layang danguang di mana saja berada. Masih di tempat yang sama, Rimbo Siani, hari ini kita akan mengadakan pertandingan salincam. Bapereh salincam, layang danguang-danguang tali dua. Peserta sudah bersiap-siap memasuki lapangan pertandingan. Lima bakumpul urang-urang tu. Nah, baleh, Bang, baleh dulu, Bang. Ah, peon. Baleh, peon. Aduh, ini lu kuat rasonyo tu. Lapeh, Tek, lapeh, Tek. Tagak tali kaduo. Tagak labiah. Ini papah labiah, papah naiak tagak, eh. Pun. Dua, tiga, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10. Ha. Nomor 1 oren. Nomor 2 ungu. Nomor 2 hijau. Nomor 3 pesawat. Habis. Salendang nak nampak doh pesawat. Pesawat salendang. Pesawat doh. Salendang. Indak nan manilai tu di bawah kan ado. Malu wak baliak nilai. Indak, inyo dah itu ukurannyo dapek tu, kalau awak nak. Yo, tantu, iyo lah, urang bawah makan lagi. Anak muah tu terus bisiaknyo elok. Kalau tak dipiliah lalang di tangah, kan ado lalang di tangah. Kamari lalu kami. Di mati pun tu dah. Yo. Bagaya lah setia. Eh, baa manggaya manjingik tu nyo. Nampak gigi tu salah jo. Ha? Nampak gigi lah. Kaya bana. Wah. Bacaro, eh. Ah, terus. Terus, terus, Pi. Nak, nak tu lah, punah dah sudah. Mano, Muik? Ha, tu. Yo. Terus, Muik. Kali limo yo, mah, mangayo lah. Empat kali limo yo, ko. Tiga kali satu. Kageh, guys. Kageh. Kali limo urang tu. Sampai balai ibu urang. Layang-layang tali duo, tapi raso tali limo. Ha, pun tadi bali. Maju, Bang, maju, Bang. Ya, kita pegang kalau master yang megang. Alah, tiap laju nah jauah lagi nya. Wih, kau sakawek sih. Sakawek serius. Kawek, guys. Angin kencang di atas. Ai, Allah. Pecah, pecah tadi, pecah tadi, pecah tadi. Di tangah anaknyo. Masuk tadi limo. Pecah tadi. Bentar, bentar, tahan nanti. Putuih. Tahan, tahan. Lapeh kau. Putuih nak? Cameh tu, ya. Cameh. Inyo cameh lah dulu. Masa nurek je, sa nurek belakang. Iyo, belakang. Iyo, kau tinggi kan, ya? Lama paling tinggi sekarang. Mereka mau ya, kah? Ha. Cik, tahan. Pakai perasaan. Murah ka panang? 90. Kurang dah putih nyo, kurang dah. Asa jan mau lalang dah tu. Iyo. Mau lalang, wah. Ah, kalau mau tentu iyo. Tapi awak dia langsung tagak, angin dah, ke? Angin memang ko normal, ya, Bang?